Lelo Panyasa Voice Box Bambo Innocent Mutolo aka The Game Changer akulankhula mopanda chikamba mawu opita ku chipande cha Malawi Congress Party makamaka amene asankhidwa tsopano kukhala mkulu wa zipani zotsutsa boma leader of opposition olemekezeka Bambo Simplex Chichola kuti asateretse nthawi ya Malawi kumadzudzula boma kunena kuti nchifukwa chani boma likugula chimanga chodula kuchokera ku Zambia. Tonse tikudziwa kuti bwana Chichola ndi anzawo aku chipande cha MCP adabisa dala chimanga ndi cholinga chokuti apeperetse boma la Profesa Peter Mutharika kuti chimanga m'Malawi munomo mulibe, koma zimenezo akuti alemba madzi sizitheka kuti wina wake adzibisa chimanga ndi cholinga chokuti agulitse pa mtengo wodula, komanso simungayerekeze utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika ndi utsogoleri wapitawu wa Dr. McCarthy Chawera. Ndiyete Mozi pano Panyasa Voice Box timve kuti The Game Changer akuti bwanji pa nkhani imene ndipaka imaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Amalawi anzanga mawauno choyamba ndikupase nimoni amainda bambo anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene inu muli lero lachinayi pa 6 Novemba chaka chino cha 2025. Ine ndi Often Innocent Mutolo kapena kuti Game Changer. Sindi maopa wina aliyense. Uthenga wanga walero ndoti ndiwakumbuse anzathu achipani cha magazi, chipani cha kupha, chipani cha nkhanza, chipani cha kuba cha Malawi Congress Party ndi usogoleri wake wonse kuphatikizapo president wao, kuti mukumbukire kunena kuti kuvuta kwa mafuta mdziko lino sikunabwere ndi Democratic Progressive Party kapena Profesa Peter Mutharika. Kuvuta kwa magetsi mdziko lino sikukubwera chifukwa cha Peter Mutharika kapenanso nduna zake ndi akuluakulu aboma. Kuvuta kwa madzi mdziko lino sikunayambe ndi Profesa Peter Mutharika kapenanso chipani cha DPP. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti mavuto amene ali mdziko lino, mavuto amene lero zopangisa manyadzi kuti leader of opposition amenenso ali ndi zimilandu zambiri, amenenso ndi munthu amene walemera modabwitsa kwambiri, amene posachedwa pa ife ngati njika za dziko tifunisisa tiona kuyankha milandu adzikayima ndi kumanena kuti boma likulephera posiya kuti dziko lidziyenda ndi magetsi ovuta, boma ndilolephera fachoti madzi sakupezeka, boma ndilolephera fachoti anthu afa ndi njala, boma ndilolephera fachoti lagula chimanga kunja, namayankhula zake za uchitsiru zonunkha ngati mbuli, ngati munthu osadziwa. Nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti a president pamodzi ndi nduna zanu pitilidzani kugwira ntchito imene ikupereka chiyembekezo kwa Malawi wina aliyense. Nimafuna ntero kunoti Malawi kuvuta kwa magesi kukonzedwa pano ndi ulamuliro wa Peter Mutharika, chifukwa ulamuliro waja kwera ndi nduna zawo chimene amadziwa kunali kumangoonkhesa ndalama ndi kumatafuna osakonzera dziko lino. Chimene amadziwa chakwera ndi nduna zawo ndicho kutuma zigawenga kumakhapa mzika za dziko lino mu nthawi ya zionetsero kapena akayankhula mosusana ndi usogoleri wawo. Chimene amadziwa chakwera ndi kuyenda mayiko osiyanasiyana nkumanka popanda phindu koma kuononga misoko ya Malawi, nkumakajambulisa ndi kukwera njinga zakapalasa mayiko akunja. Chimene amadziwa ndi kumba mafetereza wonse ndi kumakathira mafamu awo ndi kumachibisa chimanga kuti azitigulisa ife njika zosauka pa mitengo yokwera ya 100,000 thumba la 50 kg. Lero lino ayamba kumabwebweta nkumanena kuti yayi chimanga bwaguliranji mayiko akunja, pamene munthu oyambilira kumba fetereza wa Malawi
munthu oyambirira kusunga chimanga kuti agulitse mzika za Malawi modula ndiye leader of opposition Simplex Tichola Banda. Iwowa timu yawo yonse anasunga chimanga chopsa kuti Malawi achigule pa mtengo wa 100 chakuti 1000 waka ndi mabanja awo azisangalala alemele zitsiru za wanthu, mbuzi za wanthu, agalu a wanthu, anthu osakonda dziko. Nimafuna ndibweredze kunena kuti a president pamodzi ndi nduna zanu musasiye kagwiridwe kabwino ka ntchito Malawi wina aliyense akumva kukoma ndi kukutira. Nimafuna ndiwauze a Simplex Tichola Banda kuti mwalawira chibwene boma siri mayendesedwa ngati chinthu chonena kuti mufuna mukangogula mafuta kapena sopo osambira lero ndi lero musambire. Boma limakhala ndi process kuti ikonze zinthu. Malawi akuona kuti pa mwezi umodzi dziko lino kwalowa zindalama zocheruka, pa mwezi umodzi dziko lino mukulowa feteleza opsa, pa mwezi umodzi dziko lino mukulowa chimanga ndipo ena yamba kale kulandira. Pamene boma lanu linasunga chimanga, inu nomwe a Simplex Tichola mnasunga chimanga, ndi Malawi azifa ninjala koma inu mulemere zitsiru anthu oyipa mfiti za wanthu. Nimafuna mmawa uno ndiyankhule chonchi kunena kuti Malawi anzanga Profesa Arthur Peter Mutharika ndi nduna zace ndi akuluakulu onse aboma kadi achipani cholamula agwira ntchito mosatopa usana ndi usiku. Feteleza tikunena pano ochipa mtengo wa 10,000 Malawi inalese ndi mboni kuti anthu alembedwa kale makuponi. Chimanga chayamba kale kugawidwa madera ena, zinthu zikukonzeka. Nimafuna ntero kunena kuti no, a Simplex Tichola Banda pamodzi ndi timu yanu ndi mbutuma yanu imene imakutumani kuti muzikayankhula zakuti chakwera. Nimafuna ndikuwuze ndikunena kuti no, ziwani kunena kuti zoti munabisa chimanga kuti ati mupeperese boma la Profesa Peter Mutharika ndinu makanda komanso anthu ombwambwana ndi zitsiru za wanthu. Nimafuna ndikuwuze ndichonchi kunena kuti no, APM si munthu amene mutakupa muganizira mene mumamuonera chakwera. Chakwera ndi APM ndi anthu awiri osiyana. Ndikuwuze ndichonchi kunena kuti kumayima nkumanena kuti ayi mwaguliranji chimanga ku Zambia pamene Malawi muno muli chimanga, mwangoyamba nokha kumazulula kuti anthu amene mumabafeteleza wanthu nkumanamizira ma mega farm, nkumatenga zingongole zochuluka ku nifi ndikumagwirisa ntchito ulimi wanu cholinga mukakolola muzagulisa Malawi pa mitengo yodula muchilemera nokha Malawi azisauka. Mwalemba madzi achule awerenga agalu. Nimafuna ndipereke uthengawo kunena kuti akulu nonse nduna zathu a president, please mupange machawi executive yonse imene inasogozedwa imene ili ku Escom ichosedwe mofulumira, itonongera mbiri dziko lino, iwononga mbiri ya boma la Profesa Peter Mutharika. Akuluakulu athu kani nduna ya zamagesi ndi zina zotero pangani machawi. Ndipo inu Minister of Foreign Minister of Homeland and Security Honorable Mukito panganiso changu kwa Escom kukwabedwa kwa mbili zishiru zimene zimangidwe osa zisekerera iya. Pangani changu yangana ni quarterboard. Amalawi akugona osa samba. Amalawi akugona mazi kumapempa kwina kumena apejeka. Malawi akumatunga mazi mzisime. Mipope maza imikidwa. Ni mafulani kupempe. Tichosane executive yonse ya kuota body. Malawi siti kusamala wina azibwebweta. Wina zia mkula za uchichiru. Malawi chibena samala nchone na kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Magesi asiye kujima jiba. Maji asiye kuyima imba. Zigawenga zimangidwe. Chimanga chichipe. Feteleza alamilidwe. Demokrasi ni imene itina ifotela yi. Ile ni game changer. Chikoni cha usi. Nimafuna nditero ndiwauza Jesse Kabwira pamozi ndi timu yao yonse Malawi Congress Party patikizapo msogolero wao Lazarus Chakwera. Kuna kuti palibe amene sakudziwa kunena kuno zigawenga zimamuzipanga defend.
taona kale ma conversation yanu mmafoni mmagrupu anu achisisiwo amene amapanga fund zigawenga zimenezi. Ndimafuna nditero kunena kuti no Amalawi ndizoona munthu amene amayima zuwa likuswa mtengo masana aliyense pa dziko lapansi akuona nkumakha anthu ndikumapha anthu koncha magalimoto polisi kungoyang'anira asitikali akungoyang'anira. Munthu ameneyo mtsogoleri ati president ati spokesperson wa chipani ati zinali nduna zaboma ndi umayima kumana kuti mukutimangira anthu athu. Yes, menya galu kuti umudziwe mbuyache. Amkhito Minister of Security ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti musadzisekerere ndipo kunali bwino zigawenga zimenezi zikangophedwa pa makako. Amnipezeza kaya zapha anthu zimenezi zatikhapa zigawenga zimenezi zatizunza mdziko lino zigawenga zimenezi. Dziko lino linali ndi anthu ena okhala ngati Boko Haram amene amapasidwa mamiliyoni, amene anapasidwa ena magalimoto, amene anayikidwa pa mapero nkumalandira ntchito yawo kukhapa anthu a DPP, ntchito yawo kukhapa anthu osusana ndi chakwera. Nimafuna ndikuwuzeni a Minister of Homeland and Security Honorable Mkhito and your deputy Norman Chisale, we don't have time to massage them. We don't have time to clap hands for all those guys. Tikufuna tipange zinthu dziko lino likhale bata, anthu atikhulupirire, anthu aone kuti DPP yabwera kudzakhala ndipo si kunyengerera munthu. Zija zimene amanena kama jacket kuti boma ndi chikalampa chimapana, ine sindinakondwere ndipo sindizakondwera kumaona anthu amene wazigawenga zakupha zikupasidwa belo. Ndifunse Amalawi, munthu okuba amene okupha amapasidwa belo. Chigawenga chokupha, chigawenga chimene chimapha dzuwa likuswa mtengo, aliyense ali mboni, dziko lino aliyense akudziwa, aliyense atakupita kukoti kaperekera umboni kuti yes, timawaona awa akukhapa wanthu, timawaona awa akuotcha magalimoto, timawaona awa akupita ku parliament. Parliament ndi nyumba yoopsa kwambiri ku dziko. Ngati kuli nyumba imodzi yoopsa ku dziko pambali pa nyumba imene amakhala president, nyumba ina yoopsa kwambiri ndi parliament. President ali komweko nkumakalowa, chitetezo chonse chili komweko. Ngati kukantikona kuti siku limene lonso kwabwera president olamula dziko, president wa dziko ndikumakapulisa matayalawo a opposition okaoka, ndikumakabaya ndikumakanamba matayala. Wina nkumabwera mutu birobiro chisiru cha mzimayi atatumidwa ndi chipani chache cha magazi cha MCP kuti pita uzikayankhula na Mungu atamene angakupanga defend. Ndimafuna ndipereka uthengawo. HRDC sizayendanso dziko lino. Ndibwereze mawu amenewo. HRDC utenga uwu ndikuyankhula ndine game changer. Ndikuti HRDC sizayendanso dziko lino. Pasaka 5 zimene Malawi amachitese munali kuti. Pasaka 5 zimene Malawi amakhapidwa nkuyesedwa ma demonstration afuna kuonesa ufulu wache munali kuti. Achina McDonald's Sambreka muli kuyembasa mukudyerera. Achina Gifted Sapensi munapasidwa masarale mkuwafika pa mwezi paja ndikumalowa m'makaunti anu ndalama zoposa 10 million. Akuluakulu nonse magulu achina Timothy Ntambo aja aliyense akudziwa napasidwa ziko mwaunduna, aliyense akudziwa. Palibe Malawi lero amene anganene kuti pasaka 5 zimene Malawi amakhapidwa, pasaka 5 pamene Malawi amachitese, pasaka 5 pamene Malawi amaberedwa, pasaka 5 pamene democracy inaphedwa, pasaka 5 pamene anthu a opposition amakhapidwa, kuphedwa, kumangidwa. HRDC ngakhale single day sana bwere ni kumenyera ati ngati wamenyera ufulu kwa watu, because nthaimene mimba zawo zitali zikutupa zimamiliyoni zikulowa, akumva kukoma afikapo anagwira ntchito yochosa APM pampano. Lero mukabwere mkumanena kuti ayi ife tima pansewu, ife tenda pansewu. Ndimafuna ndiyankhule kuti no again HRDC kupita pansewu muno Malawi.
either you can interpret it munjira imene muganiza. I don't care, but Malawi sitidzavomera kuti ufulu wathu ugwirisidwe ndi wina amene afuna kupindula pa chinthu chimene yakufuna kuti achite bwino ndi anache. Sitidzavomera wina atijunze munjira kuti ndi ufulu wathu akufuna kungoti iyeyo ndi anache azidya bwino. Sitidzavomera. Malawi wapulumuka. Ndibwereze pa chitukuko choyamba chimene Professor Peter Mutharika wachipanga ni kuti chosha ife ku chipani cha kupha, chipani cha kuba, chipani cha zikwanje, chipani chomanga, chipani cha kuba, chipani chopanda sogolo cha Malawi Congress Party. Ni msogoleri wache mbuzi ya munthu. Chitukuko choyamba. Chitukuko chachiwiri, pa mwezi umodzi wokha kupeza ndalama za kunja zochuluka kwambiri. Pa mwezi umodzi wokha kuyamba kulemba anti-fertilizer wochipa mtengo wa 10,000. Pa mwezi umodzi wokha chimanga ndikuyamba kulandira chimanga chayamba kulowa mdziko lino. Pa mwezi umodzi wokha ndimafuna ndiyankhule chonchi maka kwa inu a Minister of Homeland and Security. Ife ndifuna mubange wina aliyense nkhani ya chikangawa. Bwana nkhani ndiyo savuta. Tamangu aitanani anakulesa kuti usakwere ndege kuti ndege ya sasa anali ndani talowa. Anakuuza kuti ndege yafika kuzuzu isanafika anali ndani talowa. Koniwe lodge ya mabilioni imene wamanga kusalima ndalama zacho zitenga kuti pa 5 years. Kodi iwe izi unazitenga kuti tafotokoza bwino matumba 9,000 afetresa amene unatenga kunifi ndalama zacho unazitenga kuti iwe tabwera pano ufotokoze black box unanena kuti no ili malo tetezeka unaisunga kuti tatuze bwera hapa nkhani ndioni Malawi straight tufuna tidziwe. Kodi no Malawi pokugwa ndege pangakhale malo ona kuti popanda chakupsya. Pokugwa ndege pangakhale malo ochita kuoneka kuti no zinthu zochita kumaoneka ngati zinachita kusamisidwapo. Ndimafuna ndiwauze anduna mbuyanga ndibwereze. Malawi ali m'manja mwanu. Security ya dziko lino ili m'manja mwanu. Chembekezo cha Malawi ndi DPP. And we don't want to see zigawenga zikupanga celebrate. Once again, ndipange advise nduna zonse zokondedwa. Makolo anga, achimwene anga, achipanga, abambo anga. Kunena kuti tieni tigwire ntchito limodzi. Tieni tisasekerere mbava. Tieni tiseke makutu athu kusayankhula za anthu ena zopanda ntchito za mibwebwe. Kumanga zigawenga. Kumanga mbava. Kukonza dziko lino. Sitopanga nawo zibwana. Ndipemphe mobwereza konzani ku Escom, konzani ku water board, konzani malo onse osiyana. Chenjezo sitifuna kuona munthu akutikhalira kusogolo amene anali kwekwere kaya ndi ana amene no tikuwapasa maganjo ku nyumba athu abomawa. Sitifuna kuona akokoliliko adakaliko mweko. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Sitifuna kuona nkhope zimene sizinazudzike pa zaka 5 pa zizidyerera nkumatiseka ife ngati tichi. Sitifuna zimenezi. Ndimalize mawu awo. A president athu azudzika kwa 6 years. Funa kuphedwa pa 6 years. Funa kumangidwa pa 6 years. A secretary general athu azudzidwa kuvekedwa zikhali za mbirimbiri pa 6 years. A vice president athu azudzidwa pa 5 years. A second vice president athu azudzidwa kusenjedwa manyumba kuberedwa zinthu pa kutumizidwa zigawenga pa 5 years. Nduna zamangidwa lero kumangidwa mawa kumangidwa mawa. Ma MP ena amangidwa kukapidwa nkati. Mwanja atinda mchachao kuchita kumpanga ataki munthu pa khomo lake ni kumukapa. Ndimafuna ndiyankhule. Nduna zathu zaboma a president pamodzi ndi mavice anu ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ife mabala akupweteka. Sitivomera kuti zigawenga izi zikapasidwe zaka zokwana 10. Tifuna zigawenga zonse zimene zikolonse lapa zili kuyembekeza kuona ndi chidwi zikakhale kudende life prison. Tifuna ife ngakhale lamulo lija limene limati munthu akafika pa milandu ngati mmene akaphedwe tione makaka akugwira ntchito kwa zidempete zitole zimenezi. But
ndipemphe kuti achambu yawo tikwajiwa, achambu yawo aliyensa kwajiwa, no matter kani ndani kamacheza nawo akamangidwe. Ngati mlandu akakhala kundende zaka 100 akakhale, kandi mlandu akaphedwa akaphedwe. Pomaliza ndimafuna ndichenjeze ena mwa akuluakulu mkati mwa akuluakulu kwambiri mukumati anthu akafuna kukamanga zigawenga zimenezi, inu ndikumayachenjeza kumayimbira mafoni tawa, mukumalumikizanabe ndi akuluakulu ena amala Congress Party pa zinthu zachabe. Politically kucheza ndi kuyankhula ndi munthu ife ngati nzika za dziko, because some of us we are matured people in politics, we are matured people in democracy. But I want to warn you, mchitidwe omachenjeza zigawenga za MCP kuti tawanafuna kumangeni, iwe uli mkati momwemo, iwe uli wachikulire mweyo, iweyo ukuzichanga tidolowe. Ndimafuna ndikuuze one day muyaluka nazo zimenezi. Chifukwa ndikuuziwani and kampeni yonse zomwe mmapanga and misonkhano yambiri ikuluikulu amene mukumapereka makadi kwa anthu kuti akapezeke kochokera kwa MCP kwazikabisala tikukuziwani. Ena mwayamba kale kumapeperera kwa president tikukuziwani. Ndimafuna ndiyankhule kuti mchitidwe wa uchitsiru umenewu sindikufuna. Ndiyankhule choncho ni Malawi inachoka mboma loyipa la Nkhanza la Malawi Congress Party without any member of Malawi Congress Party. Malawi inapulumuka m'manja mwa Malawi Congress Party without any executive member from United Democratic Front UDF. Malawi inachoka m'manja mwa MCP without UTM and the members out. DPP inavumbuluka yoka ndinanene kuti mulungu amapanga zoopsa kwambiri, and onse amene akuzimva ngati madolo amene ali maagent a MCP kuti ati agawe mavoti kubwera ndi dziko onsewa, mulungu awachitisa manyazi. And today all of you can agree with me kuti our God ndi mulungu wadabwitsa, ndi mulungu wamenya nkhondo. Musamale kwambiri nduna zaboma. Sindifuna tizione zigawenga za MCP zizigwegwereko. Ndikunena kuti zigawenga because ingakale ndulazo zikuone kazi yake milandu zimangidwe, zikakhala kundende zikafere konkoka zikaphedwe. We don't care. A HRDC, a Gift Trapezi, a Timothy Ntambo, a McDonald Sembrega, ndi timu yanu yonse imene mukukonza kuti no muyambe kulimbana ndi dad Professor Peter Mutharika ndi boma lake la Democratic Progressive Party. Ndimafana ndikuuze nthawi manager anthu anakusekererani. Nthawi inoyo ine ngati game changer amene tikuona chipambano, amene tikuona kuti Malawi akubwereranso kuti azikalima food for work, fortnight ntchito zolima misewu, ndikumadya ndikumasangalala, kumagula chimanga, kumagula mafertilizer. Malawi amene akuyembekeza kulandira chimanga, Malawi amene akuyembekezeka kuona zipatala makwalata amba kubwera misewu itamba kukonzedwa, Malawi amene akuyembekeza kuti mmaconstituency mweche mupita ma 5 billion okokonza chitukuko kuti by the end of 5 years dera lina lonse likhale litawala magesi, zinthu zitayamba kuyenda. Ndimafuna ndikuuze sitivomera kunena kuti zisiru ngati inu amene Malawi tikuziwa kuti munatika pa mavuto ndinu, munatisokonezera dziko lino, kuti abale athu aphedwe, kuti ndege zigwe, kuti Malawi aziphedwa ngati nkhuku kumakhapidwa zowali kuswanteko, ma civil servant akhapidwe. Tudziwa HRDC ndi ma activist ena. This time around, let me warn you, we are here and watch. And tikupanga ndiforo kuita kulikonse umemu kamera ndi kupita, but we will never allow you kuti muzipanga matuvi anu dziko lino la Malawi ochosapitendere kapena kuipisa zina la munthu amene akukonza so dziko lino. Ambaye unalisenti ziko.